Jolc. Dwi'n gwybod beth i'r rhain. Reit, chybod be, fi wedi cael Nadolig anhygol, achos chybod bob blwyddyn, mae Cyngor Caerdydd yn gofyn i celebs i switcho'r goliadau Dolig ymlaen. Wel, eleni, maen nhw wedi gofyn i fi switcho nhw off. Iawn awr y seithfed sy'n Mae'r Street 321, blwp fi fydd yn neud e. Ond, na'r unig job yn mynd i cymryd ymlaen o tŵn, hyd i brysur yn rhoi mlaen hanner stôn yn edrych ar y clip ar y we, nid jyst ar y cyfer chi, ond hefyd ar gyfer Alex Jones! Saturday. Blwyddyn newydd ai, ti Dan? Blwyddyn newydd ai. Byddai na, iawn ar y seithfed. Iawn ar y seithfed, 3-2-1, blwb fi a un o'r bobl yn y pantomime yna gyfe. Rhyw maen y celeb yna gyfe, un o'r boys JLS yna gyfe. Wyt ti, ni bod edrych am clips ar gyfer y we ac yn y blaen, wyt ti'n cyflwyno rhaglen o'r enw Chwa? Chwa, anodd iawn yng nganu Chwa. Wel, ni clywed bobl methu yna dweud diolch yn iawn, ie? Diolch. Beth am be maen nhw'n galw Chwa pan ych chi ffilmio dyn nhw? Wel, pan fi'n gofyn i'r bobl yma o'r gwledydd tramor, newch chi wei pwt ar gyfer y rhaglen, maen nhw'n mynd, oh yeah, is this for Chwa? Chwa. Chwa. Yo, man, well, hey man, you guys from Unit Pump, job. Unit Pump. Mae chwaraeon ei thafel, beth ydy'r ffefryn di? Fi wedi gwneud bungee uwch ben, ddim yn Zela newydd, o na, uwch ben car park yng Nghanarfon nes i wneud o, ie. Dewr iawn. Oedd yn ddewr iawn, neu. Ond na fe. O, anodd. Mae'n gymaint ar y rhaglen, ond dwi'n meddwl ta paco, neu rhedeg rhydd. Pobl sy'n neidio o un adeilad tal i'r llall. Rhedeg rhydd, swnio fel ydych chi'n gael yn y doctor ww. Fi'n rhedeg yn rhydd ar y holl dwrci yna. Paco'n gret, achos chi'n edrych yn cool, ond yn camp i gyd o'r un pryd, a ti'n mynd, Ie. Yndyn nhw? Fel yna. A mae yna ddyn o Gogledd Cymru, sef Eric Jones, sy'n 71, a mae dal i wneud e. Yw e? So dwi ddim yn rhy hwyr i ni. Ddim yn hwyr i ni, allan wneud e. Wyt ti hefyd yn sglefr y fyrddwraig, ond mae gen ti ffordd arbennig o wneud yn does? O'n i arfer eistedd y sglefwrdd pan o'n i fach, twel. A wedyn, os o ti'n neud yna tra'n gwisgo sgert, pyrrwch yn edrych gatre, oedd y sgert yn mynd o dan yr olwynion, a wedyn erbyn cyrraedd gwylod y bryn, oedd yna ddau dwll. Pan o ti'n sefyll lan, oedd yna ddau dwll mewn yn bac y sgert. Gewn i'r sglefr fyrdd. Na, gewn i ddim. Mae eisiau bod yn ofalus iawn, a rheswm ti'n ystod yna fe, achos ti'n eisiau bwrw'r llawr, ond dychwch be nath y boi yma, nath o ystod ar ei sglefr fyrdd, gorwer ddanna fa. Dychwch hwnna. A iawn a'n ôl yn gyflym iawn i chi. Na'n wneud y slow, mae barod? Byddwch yn ofalus iawn o'na. Hefyd, dwi'n clywed bod ti'n ofergoelus iawn. Ydw, dwi yn. Be ydy'r brif un i di? Dwi wastad yn goffa gweud bod y da wrth unrhyw bioden. Ie, odd. Odd, ond gwir. Be sydd ti'n neud sy'n nhw'n troi rôl yn mynd, bore da, nôl i ti? Wel, byddai ddim mor lwcus yna, achos mae'n siŵr byddwn ni'n cael daman gar. Beth am cerdded dan ystol? Ti'n ffeindio nhw'n lwcus? Beth? Pa beth y cerdded dan ystol? Pyrrwch beth? Wel, chi be, mae'r ochr arall yn gallu bod bod y link slick yn iawn, di beth? Dych chi'n meddwl nawr? Be mae'r boint i'n neud, mae gan nhw'n twp di sgwennu dros dwp. So mae'n wers yn i gyd. Hei plant, peidwch mynd i'r ystol. Wy'n clywed hefyd bod ti methu gyrru'n dda iawn. Ydy hwnna'n wir? Wel, na i adael chi mewn i gyfrinach fach. O'n i'n cael gwersi gyda dyn wnaethon ni ffindio mas yn hwyrach, oedd arfer £2 arian o swyddfeydd bost. Na! Ie. Felly oedd ddim yn rhoi lot o wersi fi, oedd e'n gweithio fi, Pacia, ti fas y swyddfa bost, keep the engine running. Wedyn, o'n i'n aros fyna, oedd ddim yn mewn, do nôl, a wedyn gweithio fi, right, don't stall, quick, off we go. I ffwrdd at ti. Mae gynnu ni glip o ti yn neud y brawf di fan hyn. Pob blog, ni'r gornel yma, yn gret i'r chwith, mae'r dde yn dda iawn. Ddim yn gwybod deall cweith be nath ddigwydd fan hyn. Wps, y dodi ar mi. Ei, oedd yna'n ddwrnod dawr i. Mae'n nhw'n dweud hynny ydy, mae'n eitha ystradebol i weid bod menywod yn dda iawn gyrru. Diw'n am yn wir, mae menywod yn anhygol yn gyrru. Mae'ch gyrru chi'n iawn, a'ch agwedd chi sydd ar fai. Sy'n ni'n dweud hynny ydy, mae'ch agwedd chi... Croesi'r linell nawr. Mae eisiau chi gael chat am eich agwedd, mae'ch gyrru chi'n gret. I ni wedi darganfod, oedd y jobyn cyntaf di, oedd gwisgo fyny fel dolffin neu llam... Be oedd o? Llamhydydd. Llamhydydd neu llamhydyddion. Lluosog tocyn iaith. Ie, tocyn iaith. Rhydaman, Caerdydd, unne. Byrwch beth y gweud bod y dde... Bod y dde! Pa mae ti gwisgo ni fel dolffin? Achos o'n i'n hybu tiwna oedd yn gyfeillgar i ddolffiniaid neu llamhydyddion. Oedd yn gyfeillgar iawn i'r tŵna? Na, oedd o ddim. Na. Rwy'n wedi gwisgo ni fel tŵna'n crio yn y gefn. Ti'n gwybod dolffins, be maen nhw'n neud? Maen nhw'n gallu chwthu, drachwch hwn nawr, maen nhw'n chwthu swigod efo'i trwynau nhw. Ac yn pwysio nhw rownd. O, neis. Mae hwnna'n anhygol, mae hi'n bach neis yn dod fyny nawr. Neis. Ond mae fe'n dyngos pa mor bod yw dolffins. Ie, ni'n. O ti'n arfer yma mas efo dolffin, nag o ti? Ie, wnaethon ni ddim clico. Da, iawn. Ac yn ola, mae gen ti ddewis clip o rhywun yn neud Paco, neu ci sy'n swnio fel Chewbacca. Ewn i mae ci. Ci sy'n fel Chewbacca. Mae hwnna'n yn hanygol, chwarae teg, mae wedi bod yn studio, fersiwn Cymraeg Chewbacca.
Mae'n gyd bach neis. Bechod, na ni. Ti'n well na'r ci. Diolch. Dyna ni, Alex Jones, newydd yn y we.